I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Whakatakate au ki te uru, whakatakate au ki te tonga ki Mākinakina ki uta ki Mātaratara ki tai. Ī ake ana te ātākura he tio, he uka, he au tihe mauri ora. Ka titiro atu ai au ki te rangi, te nui o te rangi, te mana o te rangi, au ka mihi ake rā ki a Rangiātea e tū nei. A titiro anō au ki a koutou kei te kāhui wairua kurūmemene atu ki tua whakarere. Auē taukiri e tēnei te tangi, tēnei te aroha, tēnei te aroha e rere nei, kia taupoki nei oko rā koutou ki ngā manaakitanga, haere ngā mate e rere koutou whakaoti atu. Kāti ake kia aro atu tonu au ki te rangi. Ko koe rā tērā e te āwā e te mūmū au. I tau mai rā ki runga ki ngā whenua tino ki runga ki te ika a Māui. Oti anō i rērere aere rā koe, i tuku atu rā koe i tō au kia rewa, kia pupuhi. Tēnei rā ka whakaorangia ake rā ko Parawhenua mea e koutou. Nō reira e ngā au o te rangi, ngā niwa o te rangi, tapu o te rangi, koutou kei ngā au niniwa, tēnei rā ko te tangata ki raro, kei raro kei te whenua, ko koutou kei runga. Ngā wai puke, ngā wai e waipuke ake nei te motu, tēnei te aro anei ki te tangata. Tēnei te aroha ake nei ki a koutou katoa ngā iwi, ngā reo ngā kārangarangatanga ku pā kinotia nei, arā, e tēnei, e te awa, e te mūmū, e te mūmū au. Nō reira tēnei te aroha ka tuku, tēnei te aroha ka tuku, tēnei te aroha ka tuku. Ka tukuna atu ki a koutou e rongo nei te taimaha nui. Kua puta mai rā koutou i te pō wēkere, oti anō rā kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a koutou mai tēnei wā, haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei. Ko te korimako o Taranaki tēnei e mihi nei ki a koutou. Ko ngā iwi o roto o Taranaki tēnei e mihi nei ki a koutou. Oti anō ko Pupuke te Wānanga tēnei e tuku nei i ngā kura taonga o te whatumanawa ka ūhia, ka ūhia, ka ūhia. Koia rā tērā ko te, ko te mumu au e kīia nei ko Kapiera. I haramai ana ka ngau ana niho, ka ngau ana niho, ka ngau ana niho. Ko reira kia tukuna atu ko ngā taro a te piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga, tika tonu ki runga i a koutou e ngā iwi, e ngā reo, e ngā tai, e ngā muka, mauri ora, mauri ora, mauri ora ki a koutou. Ka tiake tēnā nō tātou te āhuatanga ki ngā kōrero kua puta nei i a au, te āhuatanga ki te au pūkeri, ā, ku ngau i te wenua, arā ku pākinotia ki runga i te tangata. Tēnei ka mihi ake rā ki a tātou katoa. Ki ngā kaiawina, ki ngā kaiawina katoa puta noa huri noa e awi ake nei i te tini tangata, ka nui te aroha. Ki kaha, ki māia, ki manawanui rā. Ki tātou e noho nei, e whakaaro nui ake nei, e whakaaro nui ake nei ki kā anō rā tātou. Hoi anō rā e te iwi e, tēnā tātou. Koia tēnei ko Pupuke te wānanga mā runga i tō tātou reo irirangi a Te Korimako o Taranaki e tū nei a ia a hei pou whirinaki i roto i tēnei wā, ka riro mā ngā taonga kōrero, ka riro mā ngā taonga a kui mā koro mā, tātou tātou e manaaki. Nō reira, puta noa, huri noa, kia tau tonu ngā manaakitanga ōna, o rātou, o te unga wairua, taupokina iho ki runga i a tātou, mai tēnei wā, haere ake nei, haere ake nei, Haere ake nei. Kāti ake te iwi, kia hoki noa mai ki tā tātou kaupapa ki Pupuke Te Wānanga e tū nei, e wai ake nei, ā, wai anō ko tētehi pepeha kōrero nō roto ana mai o Taranaki, hei pepeha kōrero e āngai ana tonu ki te maunga Taranaki, oti anō rā ki te whenua e mauri ora anō ki a tātou katoa te korimako o Taranaki tēnei, 98 tāwaru te iarere e tū nei, e kōrero nei. Orooro mai tō ia kia rere, tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Kāti kia uri atu rā te aro, ka uri rā ko taku aro hoki, ā, i tēnei wā, e te iwi e, ki tā tātou pepeha kōrero. Mō Taranaki tēnei pepeha kōrero e tū nei. Na, ko te pepehatanga kōrero, ā, tēnei e, e āngai ake ana ki te maunga o Taranaki, oti anō kia koro Taranaki tonu atu. Koia tēnei ko te kōrero. Ā, ko Taranaki te pū o te weke. Ko Taranaki te pū o te weke. Nā, he kōrero tēnei nō te ao kō atu rānō. E kōrero ana mō te maunga Taranaki, te maunga Tītōea. Oti anō e kōrero ana ā, mō tana āhua, tēnei o ngā kōrero. Ki te āta titiro atu tātou ki te maunga me tōna āhua, Ka kaha tā tātou kite ake, a koia rā tēnei, ko tana āhua, te āhua tonu o te maunga, he, he pū, ā, nō tēnei, ā, uri o Tangaroa, arā, o te weke. So koia tērā ko te pū o te weke. Taihoa au ka āta kōrero mō te, te, te kupu nei te pū o te weke. Nō reira ko te tinana katoa o te maunga ko te pū tērā o tēnei mea te weke. Ka tahi. Ka rua, ko te weke e waru ōna ā, ā, toronga, nē? Ā, ana kawekawe, o ana ringaringa waewae nei. Ā, e ara i te mea e waru ngā iwi, āe, e waru ngā iwi o nāianei o roto o Taranaki, nō reira e āngai ana tērā te, tērā whakaaro, arā, Taranaki te pū o te weke ki ngā kawekawenga e waru, engari i ngā rā o mua, nui noa atu, nui, kei ōna tinitini te nui o ngā, o ngā iwi me ngā kārangarangatanga o roto i a Taranaki. Engari ko te pū o te weke koia te pūtake o te iwi, o te whenua o te iwi o Taranaki. Ne? Ko te pū oki, ā, koia rā tērā e kōrero ana mō te wānanga, mō te mōhiotanga. Ne? Mō te, ko te, ko te pū o te weke ki te utaina tērā kōrero ki runga ki te tangata, ka utaina ki runga i te tangata tino mārama, ki runga i tētehi kai arahi, rangatira, amo kapua o tōna iwi. Nō reira, koia tērā, tērā pū o te weke. Ko te pū o te weke oki ka utaina ki runga i tētehi tangata mōio, tangata tohunga nei, mutunga kē mai o te mōio. Ko ia tērā, e, ka rere ngā mihi, anei te tauira, ka rere ngā mihi ki runga i a koe e te pū o te weke. Nō reira, me tangata tino mātatau rawa atu, e utaina ai, e karangatia ai tērā tangata, ko ia te pū o te weke. Nō reira, ko te pū o te weke o roto i a Taranaki, ko ia tērā ko Taranaki maunga ka tika. Koia hoki te pū matua o ngā pū katoa, ahakoa tangata, ahakoa rākau, ahakoa manu, ko tō tātou maunga, ko te maunga Taranaki. Nō reira, koia tērā, Taranaki te pū o te weke me ōna, ko te kōrero e pēnei ana, Taranaki te pū o te weke me ōna kawekawenga maha. Nē? Ehara i te mea waru noio. Engari i ēnei rā e waru ngā iwi. Engari i ngā rā o mua noa atu e wā, e, e tātou mā, maha noa, maha noa. Nō reira, koirā tētehi kōrero, hei kōkuhu atu ki roto i tō kete, e te iwi e. E te iwi e, kei te whakarongo mai koutou ki te reo irirangi a ō wai o te korimako o Taranaki. 94 tāwaru te iarere, ko au tēnei ko Rauru Broughton. E wai ake nei, a, e tātou mā ko te wāanga ki te taonga. Ā, he taonga tāku ko te tauiu tonu o te waka, te taonga hei kōrero māku i konei. Nō reira kia mau tonu mai, kia mau tonu mai, kia mau tonu mai rā. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. Kei tēnei wā kei te ruku atu au ki roto i te puna, mārama tonu taku kite atu i te tauiu o te waka taua. Nā, kia kōrero au mō te tauiu o te waka taua, koinei tā tātou kaupapa taonga mō tēnei wā. Te take e tātou mā, Te take ka tikina atu e au i tēnei o ngā, o ngā taonga o te tauiwi i te mea he nui ngā kōrero kei runga, ehara i te mea he wāhanga noi ono te waka. Engari ka titiro atu ki ngā wakairo o te waka taua, kei ēti iwi atu kē pea ēnei kōrero hoki. Oti anō a runga o tēnei o ngā taonga o te, te waka, te tauiu, ko tērā wakairo matua kei runga i te tauiu rawa, a koia ko Ranginui. Kei raro iho, kei te wāhi o te papa o te tauiu, koia tērā ko Papatuanuku. Ko tō waenganui wakairo, Koia tērā ko te takarangi, kei waenganui rā ko Tāne-tokorangi. Nō reira, kei te mārama rā tātou e kōrero ana tēnei wāanga o te tauihu mō te wehenga o Rangi rāua ko Papa. Ko Ranginui kei runga, ko Papatuanuku kei raro, ā, ko Tāne kei waenganui e tuku ana, ā, i te māramatanga, Arā, kia tiao te māramatanga mā te takarangi. Ka kite koutou i tērā whakairo, he, he āputa kei roto, ā, i taua wāhi, kia whitikia e te ao mārama. Nō reira, koia tēnei e hoki ake ana, ā, ki te wā hātai, e hoki ake ana, ā, ki ngā whakapapa tuauri, ā, e pā ana ki te wehenga o Rangi rāua ko Papa. Ko tō mua whakairo, Koia tērā e wātero ana te ārero, ā, koia tērā ko Tūmatauenga. Ko Tūmataunga tērā i te mea he waka taua tēnei, ko Tūmatauenga kai mua e ārahi nei te waka. Ā, kei roto i a Papatūānuku, kei roto tonu i tērā wāhanga ko Rūaumoko, ā, kei muri, kei te wāhanga o muri rawa o te tauihu, ā, koia rā tērā ko Tāwhirimātea, e aro wakamuri ana, nē? Ko Tūmatauenga kei te aro whakamua, ko ia kei mua i te wāhanga o te tauihu, kei muri rawa o taua tauihu, a ko Tāwhirimātea e pupuhi ana. Otirā, hei waka rāpopoto noa, ko ngā whakairo katoa o roto kei roto, o roto kei roto i tēnei mea te, te tauihu o te waka taua, ko te wehenga o Ranginui rāua ko Papatuanuku te kōrero katoa. E kōrero ana mō te ora, mai te pōuritanga i te wā i piri i kotahi ai a, Ra, a Ranginui rāua ko Papatūānuku, ā, ka, ta, ka tahi ka whakawehea e Tāne Tokorangi, ā, puta mai ko te ora. Nō reira e kōrero ana mō te ora, e kōrero ana mō te ora, te, tērā wāhanga o tēnei mea o te waka taua e kīia nei ko te, ko te tauihu. Nō reira koia. Kei raro rawa i te tauihu kei roto i te wai, ā, koia rā tērā ko Tangaroa. Nā, tērā pea ngā e rerekē te o ngā kōrero a, a iwi kē, engari koinei ngā kōrero a e mōhio nei au. Nō reira, he tino taonga tēnei mea te tau rapa, ā, te tau ihu, te tau ihu o, o te waka, e te iwi e. Nō reira, koirā tā tātou taonga mō tēnei wā, ā, he wā anga, he wānanga mā koutou, e kimi atu i ēti atu rā, rā, kōrero rānei, ā, i whāngai anō i ā koutou kete. E te iwi e, kia mau tonu, kia ū tonu mai ki te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, arā, ko Pupuki te wānanga rā tēnei e tū nei, oati anō e tū nei. Nā runga i tērā e wai ake nei i te, te, ko tētehi kōrero, ko kōrero tupuna, ko te kōrero kua wiriwiria mai e au, Ā, mō te wāanga e wai ake nei, ko te kōrero e āngai ana ki Awaiki. Kei wea a Awaiki, e aha te Awaiki nei? Otiia nō kei au ngā kōrero a te, a te tuamaha e pā ana ki a Awaiki. Ā, e tino pai tēnei kōrero mō Awaiki. E, ā, e kōrero kua roa nei au e wānanga ana, E kōrero kua roa nei au e, e nanao ana ai ngā kōrero, wetewete ana ai roto i ngā tau. Nō reira, ka piki tonu te aura ki runga i a tātou katoa e wai ake nei ko te kōrero mō Hawaiki. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Otiia anō rā, ngai nui, ngai roa, ngai kaha, nau mai, nau mai, nau mai tātou. Ko Hawaiki tētehi kaupapa kua roa nei ngā tohunga, ngā rangatira, ngā mātanga, ngā mātauranga e noho ana ki te whakaaro nui, wānanga nui. ā, mō tēnei kaupapa, Hawaiki, kei wea. Ko te mea tuatahi hei kōrero māku, kua roa nei au e, e noho ana me te raumaara ki tēnei kaupapa, me te mea nei, ā, e uaua mōku, ā, ki, ko te uauatanga me kī, ā, te wāanga ki a au. E titiro ake ana ki te Hawaiki nei, ka tae, ka titiro ake ki ngā kōrero katoa a kui mā koro mā. Ko ō tātou mātua tūpuna e unga tino mārama ki tō rātou ao. E unga tino mārama oki rātou ki ngā whakapapa, nē? Ā, ko tētehi wāhanga nui o te iwi Māori, ko te whakapapa. E mōhio ana tātou i au mai tātou i wea, e au atu ana hoki tātou ki wea, nē? Me te mea nei, ka titiro ake, nē? Ā, e āei ana ō tātou kāwai whakapapa te hoki atu ki te kore, ki ngā pō, ki a Ranginui, ki a Papatūānuku, ki ngā atua katoa, eke mai, eke mai, eke mai ka tau ki te ao tangata. Nā, ētehi ka hoki atu, ētehi o ngā tātai whakapapa nei, whakapapa atua nei, ka hoki anō ki a, ki a Io, ki wea rānei, ki wea rānei. Me ngā whakapapa o ngā tūpuna, nē, eke mai i ngā waka, eke mai i wea rānei. Kaha tonu ngā iwi katoa ki te tātai i a rātou. Kei te mōhio katoa o tātou iwi Māori, puta noa, uri noa, ko wai tātou. Iti rā, iti noa, ki pātaia te pātai mō Awaiki, e ia kē ngā whakautu ka oki mai. E ia kē. Oh, kei Tahiti, e, kei Hawaii, e, kei Rarotonga, oh, e, kei Aotearoa tonu taua wā i, nē? Oh, kei te ao wairua, nē, kei te mōhio tātou ki ērā whakautu katoa, me te maha. Ā, kei ētehi o ngā mātanga ka kī wai nui ngā Hawaiki. Nē, he nui ngā Hawaiki, he wai, he Hawaiki ā, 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 Āmoa, he Hawaiki anō a, a Rarotonga, a Hawaii, he momo Hawaiki anō ērā katoa, he kātū Hawaiki katoa ērā. Ā, tērā whakautu, engari ko te mate mōku, ko te mate ki a au, ko tēnei. Ā, E iwi whakapapa tātou, e tika ana. Nei, ki te pātai koe ā, ki tētehi tangata mōhio nō te, tētehi iwi, oh, ā, tō marae e 200 tau ki muri, ko wai te ingoa, kōrero mai mō taua marae, māmā noa iho te kōrero atu. Nē? Ā, ko taua rite, ki te pātai atu koe ā, ki te iwi o Ngāti Kahungunu mō tō rātou maunga mō Kaʻurānaki, oh, maringi nui mai ngā kōrero. Ki te pātai koe ki te tangata nō roto o Ngāpuhi mō ngā kōrero, mō te kōrero rā, te whare tapu o Ngāpuhi, ā kāti, homai ēnā kōrero, maringi nui, maringi roa ngā kōrero. Engari ki te pātai atu koe mō Hawaiki, kei hea me ngā wā i o Hawaiki, nē, oh, ka ua tau tō te tangata. Nē? Kāua o ka ki o o ki taku mōhio o e ai ki ngā kōrero. Tā te mea e whakaae ana au e nui ngā Hawaiki. E whakaae ana au, ana, ko Rarotonga tētehi, ko, ko Hawaii tētehi. E pai au ki tērā kōrero, kei te kite au te māramatanga o roto. I te mea te āhua nei ko te Hawaiki nei e kōrero ana. ā, mō te kāinga, nē, i nohoria e ō tātou mātua. Engari ko te raru kē, kūkore i a tātou ngā tāūū kōrero, ngā hītori mō te wā i noho ai tātou ki aua wāhi. Nā, hei tauira, ka kī te kōrero, e mea ana te kōrero, ā, ko Tahiti tō tātou nei Hawaiki, nē, mō Aotea waka tēnei, mō ētehi atu waka rānei. Kātahi ka pātai atu koe mō ngā kōrero e āngai ana ki tō tātou noho ki reira, e koro mā kui mā tātou, ā, e te iwi, ē, ka ua tau tō ngā kōrero. Engari e kā ana tātou ki te oki ki ngā rangi o runga. Me te whakamārama i ngā mahi a Tāwaki, me te whakamārama i ngā mahi a Tāwhirimātea. Engari ki kōrerotia te wā a ngā, ā, ki tā tātou noho ki Rarotonga me kī, ā, o, e poto, e itiiti noa o ngā kōrero e mōhiotia ana. Nō reira, Ki a au nei, ā, ko au tēnei, ka kōrero anō au i tētehi atu wā mō tēnei, ki a au nei he nui ngā kōrero kei te, ā, kei te ngaro, ākuanei pea kāre tātou i haramai i ngā moutere. I te mea ko te nuinga me te katoa o ngā kōrero katoa, kei konei, kei Aotearoa, e iti noa o ngā kōrero mō te wā i, i noho ai tātou. Nē, nei i noho ai tātou ki Tahiti me kī, mō pērā rawa te roa. He aha te take kukore i a tātou ngā kōrero ōonu, wānui, tūturu mō tā tātou noho ki reira? Oti nō, he ngaungau mō te whakaaro. E kore au e tuku i tēnei kaupapa kia taka, he kōrero anō tāku, engari hei ngaungau ma te hinengaro. Pupuke te wānanga tēnei, e wai ake nei i tēnei wā e kui mā e koro mā, kei ngā mātua tā, kei ngā tātou tamariki koia tēnei, ā, ko tētehi kōrero mō te karakia i tīmata i tā tātou wānanga i te rangi nei, a Wakataka te au. Ko Wakataka te au te kai a te karakia, ko Tākuta Ruakere Hond rāua ko Te Poi i Campbell e kōrero ana, Mā runga i te reo irirangi o Te Korimako i tā rāua wānanga kura taiaoao. Nō reira, kia aro atu rā a tātou ki ngā kōrero a ēnei tokorua e whakamārama mai nei. Ā, nō reira tēnā anō tātou, kua oki mai ki te ia o ngā kōrero o te kura taiaoao, engari anō i roto anō i tēnei akoranga, i ēnei whakawhitiwhiti kōrero māua ko te poi e kōrero ana mō te karakia whakataka te au. E oa, um, te poto o te karakia, engari e nui ngā kōrero i roto. Koina te painga nera, he, he taonga anō tērā, taonga tuku iho. Kotahi te kupu, nui tonu ngā, ngā kōrero mō te kupu rā. Āe, pai au ki tērā kōrero, ana, iti te kupu, nui te kōrero, ana, pērā tonu te āhua o tēnei, iti noa iho nei ngā kupu uh, i roto i te karakia, engari um, e ia nei ngā, ngā, ngā whakaaturanga i roto i ngā kupu ruarua nei. Nō reira, ko te mea tuatahi, e kōrero ana mō te au. Ko kōrero atu ko te uru me te tonga, ana, ko te āhua o ērā mea te uru me te tonga, Koirā ngā au makariri, koirā ngā au kino o roto o Taranaki. Koirā anō pea te āhua i roto o Tāmaki, i roto o Ngāti Whātua, ko ngā au kino o tērā takiwā ka ara mai i te tonga, ka ara mai i te, i te uru. Koirā pea te take ka kaha anō te karakia i, te, i tēnei karakia i roto o, o Tainui, tae atu ki Taranaki, nā te mea e pērā te āhua o ngā au. Engari kia aere atu ki te Tairāwhiti, Hoi anō, ko te, ka kōrero rā. Kāore te tino mōhio ki ngā āhuatanga o te au ki reira. Oh, ka pai. Kāre i nui te au pēnei i roto i a Taranaki. Ko te mea rerekē ki a rātou, um, ko te, ko te marangai. Ana, ki a tātou, ko te marangai, koira te au o te rāwhiti. Mm. Um, ko te, koira te tikanga o te kupu marangai ki a, ki a tātou o Taranaki. Engari ki a rātou, ko te tikanga o te kupu marangai, he, e, e ua kaa nei. I te mea he pērā, ka pupuʻi mai te au um, rāwhiti i roto i a rātou, ka tōia mai te, te ka'a o te ua mai te moana, uh, kei reira te, te ka'a o te ua. Nō reira ki a rātou, uh, ka pā mai te marangai, ana koira ka, ka, ka ka'a te ua. Engari ki roto o Taranaki ka pā mai te marangai, ko te au o te, o te rāwhiti, kāre i te ka'a te ua. E, e maaki kē nā te, kua pau, kua pau, kua pau kē i te taenga mai ki Taranaki. Me te mea hoki e pērā anō ō rātou whakaaro mō te au o te uru. Ka, ka pupuʻi mai te au o te uru ki te Tai Rāwhiti, kua pau kē te wai, ā, kua maaki mai te au, nō reira he au tino maaki, tino maroke nei tērā mea te au o te uru. Ahakoa e, e kaha anō te tonga, kāri te tino pērā te kaha o te tonga i, i roto i a, i a Taranaki. Nō reira. Ko ngā maunga tararua pea ange e ārai atu i te hau. Me te āhua o te rere o te, te nuinga o te, o te au mai, uh, mai Anitātika, te mai te kōuka nui nei, ana, ka, ka piki whakarunga, na ka aere um, whakateuru, ne? Ka, ka haere mai te uru ki te rāwhiti, koira te nuinga o ana au, nō reira, ka tae ki te rāwhiti kua pupuʻi pē, kē ki runga i te moana. Koira te take kāri te tino tika, kāri te tino pai pea tēnei karakia ki roto i te tai rāwhiti, kāri te āngai ki, ki te āua o rātou o, Um, engari ki roto o Taranaki, ki a au nei, koira te take i rata pai a Taranaki, me ētehi atu iwi. Ehara i te mea nō, nō Taranaki ana e tēnei, tēnei karakia, engari uh, puta atu ki, ki, ki Raukawa, ki ngā mea o te... O te tai auāuru katoa atu ki taku mōio, mm. nā, ka waipānga atu ki roto i te karakia, i te whakaaraara nei. Nō reira, te, te whakataka te au ki te uru, whakataka te au ki te tonga, āe, kua mārama atu ērā, koirā ngā au kei te pirangi kia whakamaaki mai, uh, kia maaki mai te aua au, kia māmā ai aua, aua au. Ana, ka tae ka uri atu ki te mākinakina, te mātaratara, kua kī atu, ko tērā kupu, te mākinakina me te mātaratara, e ara i te tino kupu. Um, he kupu kua angaia i runga i te āua o te kina, Kua āngaia i runga i te āhua o te taratara. Koira pea tētahi tino rerekētanga o te iwi Māori me te iwi Pākehā. Ko te raweke. Oh, ko te raweke, rawekeweke i ngā, i ngā kupu. Engari pai noa mō, ki te rongo ake ki ērā o ngā kupu, he reka mō te taringa. Oh, he ātaahua anō, he, he momo, he pēnei te waiata, te, te takoto o te mākinakina, o te mātaratara. Ki taku mōhio kua angaia atu ērā kupu e rua i runga i te pai ki te taringa. Ka taunga ki te taringa ana o mōhio ana, oh, ā, e tika ana ki roto i te karakia. Engari ko tērā āhuatanga o te, te tāpiri atu o te mā ki mua, ko te mā ka noho atu ki mua i te kina, ka kī atu, ā, e rerekē i te kina, e ara i te kina, Engari, tētehi āhuatanga e hāngai ana ki te kina. E pēnei te mātui, ehara i te mea ko te tui, engari he āhuatanga pea o te tui, ko tōna reo, ko tō, te, te tikanga o te tuitui i te tangata. Um, nō reira, ki taku mōhio, uh, nā te kaha rāwekeweke o te iwi Māori i tōna reo, ana, i puta ai ko ēnei kupu ōu i roto i te karakia nei. Rawe, um, rawe. Me ko wai anō te pōrangi uh, i roto i te reo Pākehā ka, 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 ka pēnā te raweke. Ka, ka raweke atu i te kupu Pākehā. Ana, ka, tērā pea Shakespeare, ke, ko koe kē te tangata e kaha nei. Well, ki, ki taku mōhio, ahakoa e pērā anō tana pai ki te raweke atu i te reo Pākehā, kāre tonu ia i, i waihanga kupu ou, uh, kāre ia i te rawekeweke atu. Um, pērā i te, i te kaha o te iwi Māori. Um, i te mea ki te iwi Māori ka kore e kitea e koe tētahi, tētahi kupu e āngai ana ki tō whakaaro, māu anō e tō mai tērā whakaaro, tērā whakaaro ka kuʻuna atu ki roto i tētahi kupu. Ka waianga? No, waianga atu te kupu. Mm. Ehara i te mea kei te kī atu, oh, me pērā te mahi ia rā, ia rā, engari i roto i te karakia, i roto i te waiata, Taea ana. Āe, e taea ana, engari me āta whakaaro, me mārama atu koe e aha te take i wiriwiri ia ērā takenga mai o, o tō kupu. Kei te, kei te whakaaro e tēnei wā mō te kupu mātaitai. Mm, mātaitai. Mm. Ā, e tō mea ko te, ko te, te kupu nui o roto rā, ko te tai. tai Mārama mm. tātou ki te tai, ko te mātaitai, ko ngā mea i roto i, i tērā āhuatanga i roto i tērā, tērā ao o te o Tangaroa. Ai. E pai tonu. Ai, well, e pērā ana te, um, te reo Māori, ko ērā kū, ka kī atu he kū tērā mea i te tīmatanga o te kupu, uh, ka tāpiri atu, ka āhua rerekē te whakaaro o te tangata. Uh, Pēnā ki te pāmamao, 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 pāroa. Te whakaaro atu pēnei te kōrero pūtake, pūkōrero, pūoro, ana, mōhio te oro, uh, pūrangi, e, e ērā ka tāpiri atu ērā kū ki mua, ana, ka, ka whakaatu i tētahi tiroanga anō ki taua kupu. Tae atu ki, te, ki ngā mea pēnei e pa ake, e taipa ake. Nē, uh, ana, nā te, nā te tāpiri o te tai, tai. ana ka kite atu, oh, e rōpū tangata tērā. Ana. Tai tamariki, mm. uh, tai oi, ai, ai, taipa ake, tai, tai aoao, ana koira, uh, te tai tangata. Nō reira, koira, kua, ki taku mōio, kua pērāngia ēnei kupu, um, te, te mākinakina mātaratara. Ko te pūtake mai o ērā kupu e rua, ko te kina me te tara, te koi, um, o te wero mai o tērā mea. Ana, kei te, kei te tika tērā, te, te io o tērā whakaaro, he pēnei te kīkī taratara o te tangata. Mm. Ka tūtū ngā uruuru ka ua koi nei te, te pānga atu ki te kiri. Engari ko tēnei kupu, tēnei kōrero ki uta, ki tai, ka anei ngā iwi o, o Aotearoa whānui pea te whakamahi ērā mea e rua. Mm. Pēnei tonu te, te kaha o te mahi te tētahi, ana, kia maue tētahi atu, ka, ua, ka, oh, kāre i oti pea tērā kōrero. Pēnei uh, rere kōukauka ki uta, rere kōukauka ki tai. Hinana ki uta, hinana ki tai. E, e nui ngā kōrero pērā, ki uta, ki tai. Tērā pea ki runga ki raro, ki waho ki roto, ki uta ki tai. Ki runga, taua, ko Rangi, ko Papa, ko Rangi, ko Papa. Ērā, ka ua hono ērā mea e rua, engari he tau, he taurite, Ana. he rite ana i runga i te rerekētanga. Nā runga i te mea ko tai te mea tino rerekē rawa atu ki uta, ko uta te mea tino rerekē rawa atu ki tai, nō reira kia kī atu ki uta ki tai kei te kī atu kei ngā wā i katoa. Um, nō reira, pai tonu kia mōio atu tērā āhuatanga o te whakamahinga i te kupu ki uta ki tai mō te wai kōrero me te karanga. Ka kī atu, ana kua tae mai te tangata i uta i tai. Ka kī atu, haere mai ngā tangata i ngā wāhi katoa. Kōrero atu i te reo Māori ki uta, ki tai. Na, he, he rite tonu ki te kōrero kōrero Māori i ngā wā i katoa. Nō Koinā, te rawe, koinā te koi o te tangata, koinā te, te koi o te ēnei momo tuinga whakaaro kōrero. Ka oki ki tā tāua kōrero, ko te uta me te tai, he hiti ngā kupu engari nui tonu ngā kōrero. Kei te tika tērā nā runga i te mea, ehara i te mea koinei anake te wā i kua rangona te uta ki tai, nō reira kua rongo atu i roto i te, te waiata, i te karakia, i te waikōrero, i te karanga, nō reira kua ua ū ki te ngākau o te tangata ka rongo atu i ēnei kōrero anō i roto i te karakia, mārama tōtika atu te, um, te tangata ki te pūtake o, te, o tērā kōrero. Nō reira, i te wā ka kī atu kia mākinakina ki uta, kia mārataratara ki tai, kei te kī, kua kīkī taratara te tangata ahakoa ki hea ia e noho ana. Ka noho ki uta, ka noho ki tai, ka noho uh, ki te taha o te maunga, ki te kōraa, ahakoa ki hea, he pērā nō te pānga mai. Ana, Um, ki taku mōio, koira te tino take e kōrero ana ki uta ki tai i konei, kia whakaatu atu i te, te kī atu i ngā wā i katoa. Ahakoa, tau koe o whakaaro, tō noho rānei i runga i te paepae, ka noho ki tērā pito o te paepae, ki tērā pito o te paepae, Kei kāre e reira tonu, rerekētanga. kei reira tonu te au. Kei reira tonu te taniwha nei e, e e ngaungau tatari i ana. a koe. Nō reira, um, koirā te, tētahi o ngā mea pai ki a au, te kite atu i ēnei tohu o te, o te reo Māori, whakamahia ana i roto i te karakia. And ki taku mōio, koinei anō te, ngā momo, o ngā āhuatanga o te, te whakamahinga o te reo ki te reo ōkawa, te, te momo reo e tika ana kia whakamahia atu i a, i a tātou e tū ana ki te waikōrero, ki te karanga. Ahakoa, he uaua anō te whakamahi i ēnei momo kōrero, Hoi anō, mā te mahi anō, anō ana ka taunga te ngākau ki te, ki tēnei oka takotoranga. E whakamārama nui e te, e, ētahi o, o ngā karakia, o ngā waiata i tēnei wā, kei runga tonu tāua te poi e tēnei karakia popoto nei, engari kua Nui tonu tata ngā pau te kōrero. hāora e kōrero ana. Kei te pai rā. Koina te, te painga oki o tēnei momo uh, mahi. Ana, me te mea oki āko ka pau te aora pea i te kōrero, kāre oti pea te whānuitanga o ngā whakaaro. O ka, ko, 1000 haore kai mua te aroaro e taea ana e tāua te wetewete, engari kore e taea te, te tae atu ki tōna mutunga. Oh, kāre te pirangi no oki konei mo te 1000 aora. Oi anō, ka waiho atu mō tētahi wā, ko te, te whakawhānuitanga i te 1000 āora. Kei te pai. Ana, ka, ka tae ki te, ki te mutunga, ko te, te wā anga whakamutunga, ka kī atu kia i ake ana te atakura, ana, kua, Mehemea ka āta titiro atu ki te āhua o te, ko te atakura e āhua māmā atu anō tērā āhuatanga te, te kura, ana, ko, koira te kupu mō te wero, ana, e rerekē te kura ki te wero, nē, ki ētahi ka kī atu, oh, kei te pai, whakamahi te kupu kura, kei te pai te whakamahi te wero, engari he wā uh, rerekē, ana, ka whakamahi atu te kura, koira te tae o te wero, uh, o, o te wero, ka whakamahi atu te, te wero ki runga i tētahi mea, pēnei e waka wero, uh, koira te wero, te peita i te kōwaewae, koira te tikanga o te kupu wero. Engari ka, ka titiro ki te whakamahinga i te kura, ehara nā te tangata tērā, tērā tae, kei roto kē i te taiao, kei runga kē i te, i te, um, i, i te mea e ora ana, pēnei um, ko te kākā um, me ana huruhuru uh, wero, kāre te kī atu e wero, e kura. Um, e te oneone. Yeah, te, te oneone, one, ai, papa, papakura. Uh, ahakoa ka kī atu papawero, uh, e, e take anō pea ko tērā i, i pērā ai. Engari, um, te tai o te rākau, te, te, te tai o te rākau, uh, he, e, he kura. kura he kura. Ai, ai, he kura. Um, nō reira, ki, ki taku mō... Nō te taiao. Nō te taiao, mō te mea e, ehara i te mea nā te tangata i mahi kia mm. pērā. Nō reira, um, E ai ki te kōrero e toru noa ngā tae o te Māori. Ahakoa he nui ngā tae o te, o, o te ao whānui, ā, e toru nae nei ngā tae, ana ko te pango, te mā me te wero. Atu i tērā ko ngā tae pēnei te kōwae, te kaʻurangi, te kākāriki, nō te taiao kē ērā kupu. Ko te kōwae, mō te rākau kōwae, te kaʻurangi, nō te rangi tonu, ā, me te, te kākāriki anō, nō te manu kākāriki, me te, um, oh, nō te manu kākāriki, o me te um, kākāriki e momo māwitiwiti. Um, nō reira, ko te, ko te mea nui nei i te tiroanga atu i tēnei kupu atakura, e mōhio ana ehara i te mea e wero, engari e mea nō te taiao, te ata, te wero o te ata, koira te atakura. Ana, i, i, i te kōrero atu, ko te āhua o te atakura tērā nō pea e toʻu kino, e toʻu kāri te tino pai, me tēnei mea, he, kia whakaaro atu, he aha te take i whakamahia atu te ī Koira pea tētahi tohu kia kī atu e, um, he aha te tino take, te pūtake mai o tēnei rārangi kōrero kia ī ake ana te atakura. Ki taku mōhio na ko tērā ī ahakoa ka kī atu pēnei ī ika, ko tētahi ī ka ī ake te whakaaro i roto i a koe, ka ī ake te, te wana, ngā mea i roto i a koe kei roto kē i a koe. Nō reira tērā anō, nōku, nōku nā ēnei tēnei, tēnei whakaaro engari i roto i tēnei mea te atakura, ehara i te mea kei te kōrero mō te atakura, te rā e piki ana e reo, e. Ka hāngai ki te tangata. Hāngai kē ki te tangata me ngā tohu kino pea i roto i a koe, ngā āwangawanga, ngā mea e mataku ana koe, mataku ki te aha, ka mataku atu kei e, Ka mataku atu, ka, ka tū koe, ka whakamā, ko te whakaatia koe i roto te, te kotiti. Ko ngā te māaraara e roto i te tangata. Ē, koira katoa ngā āhuatanga o te, o te tangata i a ia e tū ana ki te kōrero, taua āwangawanga nui nei, ana, ka ē pea te, te kōrero o te tangata, ana, ka karawhiua e ōna paake e tū mai e muri i a ia. Ā, ka riri mai pea te manuhiri ki a koe i a koe e tū ana. Ana, koirā tētahi āhuatanga o te. Koirā o ngā momo āwangawanga, nē, ā, me ngā wero tērā pea ko te haere mai ngā wero, ā, werowero. Āe, nō reira, ki au nei, nē, e toʻu nui anō tērā, tērā āhuatanga te kōrero kia ī ake ana te atakura, ahakoa e toʻu atu ana, e kōrero rā mō te rā e piki ana ki tōna, i, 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 ā, Tama-nui-te-rā e haere ana i runga i tana ara, Ko te mea nui nei, e, e kōrero rā mō ngā mea kei roto kē i te tangata, koira te pūtake mai o tēnei karakia, e āngai kē ki te whakaaro, te, ngā kare ā-roto. Ana. Ā, ka āhua kōwiriwiri nei, ā-roto nei, ka uriuri haere. Um, Mārama pai a Tapoihi ki ērā āhuatanga. O tāua tahi, tāua tahi. Nō reira, koira ki a au nei ko te ātaahua o tēnei karakia anō e kōrero ana mō te atakura engari nā tētahi kupu te hī i te mea e kore te tangata e haere ki reira ki te huti atu ki a, kia, kia, um, kia tōia atu ki runga nei te rā ki runga i tōna ara, ko te rā kē ka ara, ka ara ake i runga i tōna ara. Engari anō e kōrero rā ko te hī ake i roto kē i te tangata. Ana koirā anō ko te āhua o te tio, te uka, te auū, ana kua kōrero kē tāua ki, ki, i, i tērā, kua maaki mai, tērā anō pea ko tērā, tērā anō pea nā te, koirā ngā toʻu kino kei mua i te aroaro, ā, ko te atakura e toʻu ana ki te tio, e toʻu ana ki te uka, e toʻu ana ki te, te auū. Engari hei tōna mutunga, Kai te tū tonu e te tū tangata. tonu ana au, kua rite au. Kua Ā, rite. kua pēa te karaiu mai o te au, ā, e ua e te ua, ā, e, Tērā e pea he momo pupuia waka te mei ki au. ērā o ngā, he waka mei ki ērā o ngā āhuatanga hei whakararau i te tangata. O, e, o, ai, kei te tika tērā. Ko te āhua, pēnei tonu, ka tū ki, um, koe ki te wai kōrero, ana, kei roto kē i a koe te, te whakaaro pea o, Ka wareware pea i a au nei te, um, te, te karakia, nā, ka wati te, te, te karakia. Mehemea e mōhio ana koe, ana, he pērā, koirā pea tētahi raru, e pai kē kia, kia mihia tērā, tērā raru, engari waiho ki te taha, kia āngai atu ō whakaaro ki te tino take i tū ai koe ki te, ki te kōrero. Mehemea ka aro atu ki te, ki te apa, aro atu ki te wati o te, o te karakia, kāre kore pea, ka wati, ka apa. Uh, nō reira, he pai tonu aro poto atu, waio atu ki te taa, pēnei wakataka atu. Ērā raru, ērā āwangawanga, ērā mataku e noo, noo nei, kai nei Pania tō ki te puku. taa. Waio atu ki te taa kia, kia ka ai tō tū ki te, um, ki te mahi ngā mea e tika ana. Nō reira, kua kōrero mō te āhua o te au, kōrero rā mō Tāwhirimātea, engari kāre i te tino kōrero mō te au, kāre i te tino kōrero mō Tāwhirimātea. Koira pea tētahi take e pai ki a au ki te āta whakamārama i tēnei karakia. Ki a au nei e māmā te kite atu i te whakaaro o te Māori, ko tōna inengaro te rāwekeweke i te kupu, kei konei, ko tōna whakaaro te ū ki ētahi whakatakotoranga pēnei te uta, tai, Uru, tonga. Te uru me te tonga, um, tae atu ki ētahi whakamahinga um, ka tuarua ia te kōrero, wakataka te au, wakataka te au, ka tuarua ia ērā mm. kōrero. Nā te tuaruatanga o ērā rārangi kōrero, ka kaa kē atu te whakaaro o te tangata ki te uru me te tonga, me te pūtake rā o te, um, te, o, o te whakamahinga i tērā, mō i ērā au e rua. Pēhia te rarangi, he tio, he huka, he hauhū. Āe, well, he mea, he mea pai anō tērā hei tauira ki te, te whakatakotoranga o te kōrero. Ko tērā āhua o te, o te toru o ngā āhuatanga, o toru o ngā kupu e whakamahia ana, Kia kore ai e whāiti rawa te whakaaro o te tangata ki runga i aua kupu. Ana, nei ka kī atu ko te tio anake, ka pōhēhē kē ko te, te āhua o, o te... Ko te mātaitai, tētehi o ngā mātaitai. Ahakoa te reka, kāre pea i te tino kōrero mō, te, mō taua tio. Ana. Nā, ka uaua i ētehi wā, nā te mea i ētehi o ngā kupu e toru, e wā pea ngā tikanga o te kupu kotahi, engari nā te toru o ngā kupu e noho ānau kotahi, noho rārangi mai ana, noho tōpū ana i roto i te karakia, mārama kē atu te tangata, ā, koinei kē te, te tikanga o, o, o taua rārangi kōrero. Nō reira, ki a au nei, e, e tauira tino pai rawa atu tēnei karakia mō ngā momo, he aha te, te, te kupu, ngā momo ara pea, ka whāia e te hunga uh, um, whakarite karakia, ngā ara ka whāia e rātou kia takoto tika, kia, kia takoto ātaahua, kia takoto ōonu ai ō rātou whakaaro um, i a rātou e karakia ana i ēnei kōrero. Ana, mm. koira te take ka, ka, ka apea a Taranaki he pupuri atu i tēnei karakia, ei karakia mā, mā tātou i roto i a tātou uiuinga tangata. Ana ko te āhuatanga whakamutunga pea hei, kō, hei take kōrero mā tāua, te po'i, ko tēnei mea te tihe mouri ora. Um, ko te tuatahi pea, ana, ka kaha anō a Taranaki ki te kōrero tihe, ehara i te mea tihei, ahakoa kua tihei au i roto i te, i te, uh, te karakia nei, me te mea oki ka kaha anō te kōrero mouri ora, ehara i te mea mauri ora, nā runga anō i te kaha o Taranaki te kī mōu, uh, ehara i te mea mau, mm. Um, nō reira, koira te, um, te āhua o, o te whakaua i tērā kōrero ti e Mōuri ora, engari ko tōna, ko tōna tikanga, e āhua mea atu ana ki ngā tangata e whakarongo mai ana ko au tēnei. Kia kaua koutou e tū ki runga i te marae i tēnei wā i te mea um, kei au kē te, te papa nei. Um, Kua riro i a ia tērā waanga. Ah, ah. Nō reira, kia tū tētehi atu i runga i te marae i a au e tū ana, i a au e kōrero ana, e taka i ana koe i tōku mana, tōku mana, tōku ii. tōku mōuri me kī. Mm. Um, e, ko, i, i tīmata mai tēnei kōrero te tie mōuri ora i te wā i tie tuatahi te, te, te tangata i tōna wānautanga mai i te kōpū o tōna waene. Nō reira ka wānau mai ka tie ko te, ko te tie atu i tērā te, te wai, te wai o te, te ware tangata, ka tie atu ana ka tae ka mōuri ora. Nō reira e oki ana ki tērā whakaaro, ana, kei konei au e ora ana, e taikaha ana, kia kau. Ahakoa, ahakoa te, te karawhiua mai o te ahau, ahakoa te taumahatanga o te uhuhuinga, kai reira a ia e tū ora ana. Awa, e tū ana au i runga i tōku ake mana. Ehara i te mea, uh, e taka i ana i ētehi atu, engari ko au tēnei e tū ana. Mm. He mea nui tērā kia, Kua mōhio i ētehi wā, ka tū mai te tangata ki te kōrero ana, ka tokorua, tokotoru pea ngā tangata e tū ana i te wā kotahi, ana ua tiro pītahi atu tētehi ki tētehi. E, ko au kē te kaikōrero, e, ko au kē te kaikōrero. Nō reira, koira pea tētehi take ka kaha anō te kōrero, Tihe mauri ora, ko te hunga e kaha ana ki te kōrero pērā, anō ko rātou kei a rātou te marae. Uh, I ētehi wā ka kōrero, kei konei, E ara ana i a konei, ērā momo kōrero, ki a au nei e āhua ōrite ana. Ana. Uh, ti e mauri ora, kei konei, uh, e ara ake ana a konei, e toʻu atu ana ki te āhua um, o te, o te kaikōrero i a ia e Anga tū ana mai, i runga i anga te mai. mana. Nē, huri mai, kei a au te papa, kei a au te pūtake o te kōrero ināianei, nā māku e tō. Nō reira, mana, ka waiho atu i reira. Tērā pea ka nui tērā kōrero mō te waka taka te au, Hei tētehi atu wā pea ka oki mai tāua ki te waka wā nui atu pea i ētehi kōrero. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti ake, ā, nau mai, nau mai tātou. E Ruakere kōrua ko Poi, Te Poi'i, e tautoko nui ana, e tautoko nui ana. Tuatahi ko tēnei karakia Wakataka te au ki taku mōio, ā, i eke mai i ngā iwi o Tainui, e, e ai ki ētehi kōrero. Nē? Ā, āna ki te tika e kaha whakamahingia ana tēnei karakia e Tainui, e Taranaki me ngā iwi, me ngā iwi, i te mea e kōrero ana mō ngā au. Ā, e tautoko ake ana i ā kōrua kōrero mō ngā au, te au o te uru, nē? Ā, ko te wāanga ki a au hei tautoko atu i ngā kōrero nei, ko ngā, ko te wairua tonu o te karakia, nē? Ko te āhua o te karakia. Ka titia, ka rongo tātou i ngā kupu anei, Waka taka te au ki te uru, waka taka te au ki te tonga. Ehara tērā i te waka au, kāo, kua roa au e hōhā ana ki te kōrero a ngā tāngata e mea ana ko ngā karakia Māori e waka au, noio, kāo. E kōrero, nē. Waka taka te au ki te uru, waka taka te au ki te tonga. Kei te kōrero, kei te whakaputa whakaaro, kei te mea, kei te kī, waka taka te au. Wēnei, wēnei te tangata nei ka kī, um, oh, hoatu te kete, hoatu ki, whakairingia te kete ki runga i te, uh, ki runga i te, te ware, te pātū o te ware, ne? Nē, e kōrero noa, nē. Oh, anei te taure, erangi e, haere ki te, ki te marae, ā, ki reira au ina atu i ngā tāngata, te wā, te whānau o reira. So, e kōrero noa, nē, pēnei i au e kōrero nei, nē. E ara i te mea e toutou, e ara i te mea e waka au, kao. Whakataka te au ki te uru, whakataka te au ki te toa. Eh? Kia mākinakina ki uta ki mātaratara ki tai. Kua whakamārama kē a, a Ruakere mā i ēnei waka, ngā, ngā whakamārama. Kei te kōrero kē au mō te anga me te wairua o te karakia. E kōrero. Koinei rā te hononga o ō tātou mātua tūpuna ki, ki a rātou anō, ki tō rātou ao. Nē, e kōrero. Whakataka te au ki te uru, whakataka te au. Nā, kei te pupu i ngā au. O kāre pea nge ki tīmata ngā au te pupuhi, a tai ka wakataka te au ki te uru, wakataka te au ki te tonga ki mākinakina, ki mākinakina ki uta ki mātaratara ki tai. Kei te kī atu, anei, anei te āua, anei te āua o tāku e ia ia nei. Anei te āua o tāku e wawata nei, e wakatau nei, ne? Whakataka te au ki te uru, whakataka te au ki te tanga, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. Kāre e tohutohu o roto. Kāre hoki e whakaau o roto. Kāre i te kī, kāre e te i karakia mō te whakaau, ka whakaau anō. Ne? Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. E hī ake ana te ātākura. Kei te tika te kōrero a Ruakere, ko te ātākura i te ata. Āna, he wā māaki, he wā rangimārie, i te mea koira te wainga, koira te tino ia i a te karakia nei. Engari tēnei kei te whakamārama, kei te āta whakamārama i te āua o tāu e pīrangi nei, kia tino pai te rangi, kia māio, kia tau, kia noho māaki taua rangi rā. Ku kore he pātai o roto, ku kore he tohutohu o roto, ku kore rawa he whakaau o roto, he kōrero. Kia wai, ā, ki ngā au, nē. Nā, kei te mōhio rā tātou mō te haupū keri nui a Huripari Kapiera, nā i tau ki runga ki ngā iwi, e aroha tonu nei ki ngā iwi i tēnei wā. E aroha tonu. Heoti anō rā, āna, koinei te mahi o ō tātou mātua, te hono. I te mā kāre e wehewehenga o ō tātou mātua mai i ō rātou atua. Kāre e wehewehenga. Kāre e kī, kā, kāre, āe, kāre e kī ana, ā, ko Tāne tērā kei konā, ko Tangaroa tērā kei konā. Kei te mārama, koia, ko tātou. Nē, āta mārama nei. Nē, ka whakarongo ki ngā kupu. Ā, he tio, he huka, he hauhū. Nē? Kei te kōrero tērā mō ngā āhuatanga ā, o te ata. Tērā tai makariri, tērā wāanga makariri o te ata. He tio, he huka, he hauhū. Nē? Ki he mauri ora. Mauri ora ki a tātou. Nō reira, koirā tāku i hiahia ai ki te āta kōrero mō te wairua me te anganga o te karakia, e mārama nō ō tātou mātua, mārama pū, ko wai rātou, ko te taiao tonu ko rātou, engari i mārama pai ki tērā. Koirā i mana ai ngā karakia i te wā i tākina e rātou. Oti anō, koia rā tērā, ko te kupu whakamutunga mō tēnei wāanga e tātou mā, me āta hono ki te ao, e mārama ai ko te ao anō ko tātou. Koia tērā ko te kōrero. Oti anō i tēnei wā e tātou mā, mā runga i a Pupuke te wānanga, Korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. E, e wai ake nei, ā, e whakarongotanga ake rā mā tātou, ā, e tātou mā he kōrero poropiti te wai ake nei. Ana, kia ita tonu mai. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, te iwi e. Ko te kōrero i tēnei wā, he nui ngā kōrero poropiti a ō tātou mātua. Ko Tītokowaru tonu i kīia he toa, he kaiārahi iwi, he rangatira, ā, ā, koia tonu he poropiti. He poropiti hoki ai e ai ki ngā kōrero a Taranaki tangata. Nā runga i tērā, anei tāna kōrero, ko te tau tamāine, ko te tau tamāine. Nā, kei ētehi, ētehi o ngā mātua e rerekē ngā whakauauanga i taua, taua kōrero, engari kua ara te tau tamāine. Kua ara te tau tamāhine. Ā, e kī ana te tikanga ia o tēnei kōrero, e anga ana mō te tū a te wahine. Nē? Mō te tū a te wahine. Kei te kī ai e ara mai ana te wā, tērā te wahine ka tū ki te arahi pai i te iwi. Nā, e ai ki ngā kōrero i te wā i tū ake a Te Atairangikāu, ā, koia anō tērā te whakatinanatanga i taua kōrero, te tau tamaine. He wā anō tōna ka ara ake ko te waeine, arā, ko ka ara ko te tau, tama wahine. Nā, te take o taua kōrero rā, te, te tau tama wahine, e āngai ana ā, mō muri i ngā pakanga whenua. Mā te wahine me tōna mana e whakamāaki, e pure, arā, e whakawātea i ngā āhuatanga o ngā pakanga, ngā kino, ngā whakaaro weriweri, ngā tāmītanga. Koia kei a ia kei te wahine tērā mana. Nē, koia kei a ia kei te wahine tērā mana hei pure, hei whakaora i te iwi, nē. Nō he wā anō ka ara ake ko te waeine, ko te tau a te tamāhine, ā, koirā, koia rā tērā ko tērā kōrero. Nō reira ka anga titiro ake tātou ki te kōrero rā, me te mea nei e tika ana, he wāhanga tō te tāne, he wāhanga anō tō te waeine. Nō reira, ko tā te waeine he whakatau. Ko tā te waeine hoki he ārahi. He rerekē te ārahitanga a te waeine i tēnei mea i te tāne. He rerekē noa atu. Nē. Ko tā te waeine, koia te ūkaipō. Ko te waeine tērā ko Papatūānuku, ko te waeine rā tērā, arā, te waeine, te waea rānei. Ā, ka anga ake aku whakaaro ki te, ā, ki a Rātana, Taupotiki Wiremu Rātana, rāua ko tōna wā rangatira, te wāhi o te katoa. Ā, tērā, ā, tērā mana i runga i a ia ki te manaaki me te ārahi i te iwi, e rerekē, ko rāua ka tautoko i a rāua. Ana, ko rāua ka, ko Rūmanao tērā, e tautoko ake ana i a Rātana, ko Rātana tērā e tautoko ake ana i tōna wā rangatira i roto i ngā mahi manaaki i te iwi i roto hoki i te wairua, i roto hoki i te wairua. Nō reira, he kōrero tēnei mō te aranga ake o te tau tamawaine mō nāianei hoki. Mō ēnei rā, nē, aro atu ki te waeine, kei a ia ētehi rongoā mō tātou. Kei te mōhio tātou ki te mana o tātou kuia, ki te mana o tātou kuia e raumanaaki, e tautoko. Nō reira, ka noho mai tēnei kōrero hei ārahi i a tātou. Ka noho mai ko tēnei kōrero hei manaaki ake i a tātou haere ake nei, haere ake nei e te iwi e. Kāti ake, e wai ake nei mā runga i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, ā, ko te wā anga ā, ki te kōrero, ā, he kōrero tēnei ā, e āngai ake ana ā, ki taku mōhio i au ka, ā, ka noho nei ā, ki tēnei kupu ki te rangatira. Nā, i kōrero tēnei, kua aua kōrerotia i mua, engari te kaha kōrerotia o taua kupu e te tangata, nō reira ki te ia i a au ki te whakauru i ngā ētehi o ngā whakaakoranga i homai ki a au, me ōku ake whakaaro mō te kupu nei te rangatira. Oti anō, kia rau tonu mai koutou, kia mau tonu hoki ki te korimako o Taranaki. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, ko te kupu hei kōrero māku ko te kupu nei rangatira, rangatira. Kei te tika rā te kōrero, ehara i tēnei kōrero i te kōrero hou. Engari, e hia kē ngā wā ka rongo tātou i tēnei mea te, te kupu rangatira me kōrerotia. Hei tauira, ka tae ake tātou ki tētehi marae, Kātahi ka tū ko ngā mea o te pae, Ā, tēnā koe e te rangatira mō ō kōrero, e tautoko ana au i ngā koa taku rangatira, ā, ana rā, ā, ngā, o ēnā, tēnei kupu, te rangatira, ka tae atu koe ki tētehi akomanga, o e te rangatira, ā, ēnei mea, e, te, i ngā wā i katoa, te nuinga o ngā wā i. E kaha kōrerotia ana, ki te tū te tangata, ka tahi ko rangatira e ia, ki te whakaako te tangata, o e rangatira e ia, ā, ako he aha te mea, ki te tuku whakaaro te tangata, o tēnā koe e te rangatira mō ō kōrero, me ō whakaaro. Ā, kāre i pērātia te, te whakamahi i te kupu. I te mea, e kore taea te katoa o tētehi uiuinga, ā, ina he huinga rangatira, mō ngā rangatira, e rerekē tērā. Inā he huinga rangatira mō ngā rangatira, oh, he rangatira te katoa, nē. Engari, i ngā ui, ngā kaupapa kua kiwea marae mai, tāone mai, kei te rongo i tēnei mea, tēnei kupu te rangatira. E hoa mai, e āta kupu tērā, nē, mō tēnei mea, mō tēnei, me rangatira rā te tangata e puta ai taua kupu, e utaina ai taua kupu ki runga ki a ia. E kore taea te katoa te noho mai hei rangatira. Ka rī tika, rei he rangatira te rangatira, āe. Āe, ko ia te rangatira, nē. Engari ki te whakaputaputa noio i te kupu, e hoa mā, he aha, he aha rā tērā? Nē, kāre e āngai ana taua kupu ki taua tamaiti rā. Oh, tēnā koe e te rangatira mō tō waiata. Tino ataahua te waiata. Āe, he ataahua te waiata. Engari kāre au tino mōhio nei e rangatira taua tangata rā. I te mea kei te kupu te whakamārama, nē, ranga-tira. E whakauiui ana i te nui iwi. Ā, me te mea nei me pukenga ōna, me pūmanawa, me te mea nei me toua taua tangata, nā rā te mea nui, me toua te tangata ki tū hei rangatira. Nē. Koirā tētehi o ngā tino rerekētanga. Nei kua āta tohua. Kāre au te kōrero mō te boss, mō te tumuaki o te, o tētehi kura, te tumuaki o tētehi pākihi. Ko ia te tumuaki. Tēnā koe e te tumuaki o tēnei wā, kaiwhakahaere rānei te kupu pai. I te mea ko te tumuaki, ā, kia tika rā aku kōrero hoki, ā, e, e, ko te tumu o tētehi wāhi, ko ia te pou. Nō reira, kia tika hoki te whakamahi. Nō reira, ko te tino, tikina atu ko ngā kupu e āngai ana ki, ā, Ki wakanuia taua tangata, ka tika te wakanui, ka tika hoki. Engari, nei he kaiwaiata tino pai rawa atu e te manu tīoriori, tēnā koe. Nā, nā te mihi nui ki a ia, me te mihi tika. Nei ko te kaiako o te kura, nē, e te pouako, tēnā koe. Ā, kua roa a Tumuaki e whakahaerengia hei principal, nō reira kua āhua taunga tērā. Nē, engari ko te tikanga, e te pou matua o te kura. Ā, e pou matua hoki. Kei te pai tērā. Nē, ā, mō tētehi tamaiti ka tū, ā, nō te kura tuarua, ā, ā, tēnā koe e te kaiārahi. Tēnā koe e te tino ngutu kākā. O, tēnā hoki koe e te manu kōrero. Nē, nei i pai ana kōrero. Nē, tēnā koe te manu kōrero. Ērā, ērā ngā kupu e tika, nō reira ko te tino tikanga o aku kōrero i konei, waia ko ngā kupu e tika ana ki runga ki te tangata, nē, waia ko ngā kupu e tika ana. Nei e rangatira te tangata, oh, ai, koia, e rangatira rā. Nē, Engari kia kore oki e wiuwiu noio, ā, wiuwiu aeretia, ā, ēnā kupu, ā, mō te kore take noio. Nē. Oti anō, ōku whakaaro ēnei. E te iwi e, pupuke te wānanga, e wai ake nei ko te wā anga waka kopi, ā, i tēnei wānga ko te mita, ā, tāku te wai ake nei, ā, te wai ake nei. Nō reira, ko te waka o Taranaki 94, tāwaru te iarere, Tēnā tātou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, kāti ake, ā, ko te wā anga tēnei hei kōrero ki te mita o tō tātou reo, ō tātou reo. Ora, ora toi i a tātou Taranaki, tēnā tātou. Ko te korimako o Taranaki hoki tēnei, nō reira me anga tonu atu. I puta i a au tētehi kōrero ū i tērā tau rānō, mō te mea nei, e nui ngā mita kei roto i a Taranaki. E aha te mita? Ko te mita, ko te ū o te tangata ki tōna ake reo, nē? Ā, te reo i tupu ai a ia, o i rāngona ai a ia i nō tōna kāinga. Ka pai? Ko ngā kupu nō tōna kāinga, ngā rerenga kōrero nō tōna kāinga, te tangi me te oro o tōna reo o tōna kāinga, me ngā whakaaro. o tērā reo nō roto i tōna kāinga. Koirā te mita, ne? Ā, ka whakaaro ake au, ā, āna, ki kā rā tātou, he kupu akiaki kē tēnei, ā, ki te, ki mau, ki ngā kōrero a ō tātou mātua o tātou ake kāinga, ake. He waru ngā iwi o roto i a Taranaki, e paku rerekētanga tō tērā reo, tō ngā reo nei, o ngā iwi e waru nei. He paku rerekētanga. Tā te mea, mā taua reo e mana ai tō reo, o nāianei. Nā, kei ea, e ruarua noa iho nei ngā tāngata i tupu i tō tātou reo kei te ora tonu, e ruarua noa. Engari ki te kaha koe ki te whirinaki me te ono atu ki ngā tāngata rā ki kā ki mai, ki te whakaae hoki ērā tāngata ki a koe. Ka tahi. Ka rua, ā, kei ngā tuhituhinga o tātou mātua, Ā, tiro ia ērā, kei te Kōti Whenua Māori ētehi tuituinga, kei te Alexander Turnbull Library, kei te Archives i Pōneke, ā, ētehi kōrero kei runga i ngā rīpene, nē, tiro ia ērā āhuatanga katoa. Whakamahia, whakamahia o tātou reo kia ita. Mō tātou o roto i a Taranaki, nā Ruakere Honda nō te tino mahi nui, ā, koira, koia tērā i mahi mai ai i te kaupapa e kīia nei, e mōhiotia nei, arā, ko te pūranga tākupu o Taranaki. Nā runga i tērā e te iwi e kia tau ngā manaakitanga ki runga i a tātou. He koanga ngākau nōku, tīkoakoa ngē ana taku ngākau te tuku atu i ēnei kōrero ki a koutou, oti anō hei wāngai i te kete. Nā runga i tērā, e aku whanaunga Ruakere Te Poi, tēnā anō kōrua mō te toa mai i ngā kōrero ki te iwi mā roto i a Pupuki Te Wānanga. Kuraʻi māku e te iwi kia tau ngā manaakitanga ki runga i a koutou tātou katoa, ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, rire rire hāu, pai mārire. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko te reo.